Gwynfor Raymond Dwy, a dwi'n chwarae'r gitar offerynnol yn awdol yn y steil Cymreig cyntefig. Dyddiau hyn dwi'n byw yn Brighton yn Lloegr, ond nes I tyfod I fyny yn Fferan Taf yn y dir neb rhwng Caerdydd a Cwmrondda, ac dwi'n mynd I fod yn chwarae sioe yng Nghaerdydd yn Theatr Richard Burton yn Coleg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru ar nos Iau y 6 o Hydref. Nawr, efallai chi'n gofyn beth yw gitar Cymreig cyntefig. Wel, cwbl o flynyddoedd yn ôl, efallai byddai fi wedi dweud fod fi'n chwaraewr Americanaidd cyntefig. A mae hwnna yn steil o gitar a wnaeth dechrau yn y 60au, a mae'n cael llawer o dylanwadau o blues cynnar cyn y rhyfel, y steiliau gwerin traddodiadol, ac dylanwadau o jazz ac avant-garde, ac mae'r gair cyntefig sy'n cael ei defnyddio hir yn meddwl fod fe'n steil sy'n heb addysgwyd. Wnes fi rhoi 2 album allan ar y label Tompkins Square yn San Francisco, ac efo fy album ail a roedd yn cael ei recordio yn fflat islawr yn Brighton yn ystod y cyfnod cloi o Covid, wnes I deimlo dylanwad cryf o fy mlynhyndod yn tyfod y fyny yn Fferan Taf. Yn lle'r gwastadeddau Americanaidd agored, roeddwn i'n teimlo bod y traciau yn cymryd teimlad o goed hen tywyll a glaw ac niwl yn yr awr, fel y coedwigoedd wnes I cerdded o gwmpas pan roeddwn i'n plentyn. Ac wnes I elwyr fy album ail, Strange Lights of a Garth Mountain, ar ôl y dirwedd o roedd yn ddangos yn fawr dros mewn cartref ac fyr ysgol. Felly, Cymreig cyntefig. So, os mae hwn yn swnio fel rhywbeth sy'n o ddiddordeb I chi, plis dod I fi sioe yng Nghaerdydd yn Theatr Richard Burton yn y Coleg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru ar y nos Iau a 6 o Hydref. Gallech chi disgwyl gitar dywyll a gotheg, efo llawer o dylanwad blues hefyd, yn y steil sy'n nghyfeiriog a dramatig, a hefyd efo amserau tywyll ac araf. Dwi'n gobeithio eich tynnu I fewn I awyrgylch o adrodd straeon gothig trwy gyfrwng gitar offerynnol.